Chaw no kuj zoo nkauj yom, tab sis mas tam sim no lwm kuv nej na ntshai kab mob ces tsis muaj neeg tuaj lawm. Thaum ub tsis muaj kab mob mas tej no mas neeg twb tsis tau kev tsuj tsis tau kev ncig lawm. No hais yom. Ntawd mas thaum twg koj muaj nyiaj wb mam tham na. Vim yog tam sim no koj tsis muaj nyiaj tsis tau tham yom. Koj saib es koj mus pw npau suav tod na, saib koj puas raug lej na. Haib tshaj plaws. Txawv ntiaj teb tshaj plaws na, haib tiag. Txawv txawv. Ne, zoo nkaus zaub qhwv. Khiaj yom. Zoo nkauj na cov phooj ywg na. Noj lub liab tau, lub ntsuab tau. Cactus no tau cov no zoo nkaus cactus. Tab sis nws kuj tsis yog yom. Nag hmo tuaj lig lawm kaw yom. Tshem koj ntsej muag. Peb los 7 moos ces lawv kaw yom. Peb los tsis tag ces peb los mus pw pem tsev tos qhua lawm. Ces hnub no ces peb ho los ntxov. Peb sawv ntxov peb muab peb cov qub zaub rhaub noj. No peb noj tsis tau peb tus os, noj tsis tau peb cov ntsaws khib nyiab, peb kuv txiv peb tus tub tsis tuaj noj. Noj mov tsis tau muab rau thooj khib nyiab pab noj lawm. Kuv tus hais niam rau kuv tias peb nqa rau kuv tus tau aub no, kuv tias thov nqa mus tsuj tsheb rau ob tsuav ob tseg. Tsis tsev cov nqa plaub tag mov. Ces peb cia los mus saib lawv lub outlet nyob rau nram Santa Monica no, hnub no zoo nkauj, really clean, really beautiful. Zoo nkauj tiam sis mas xiam yog qhov koj paub tias tau zoo nkauj thiab tshiab los lawv muaj cov neeg tu tas laj tas zog no. Peb nkees nkees. Coj nej mus ib qhov chaw kom zoo nkauj no. Ces kuv tus me zoo nkauj nkauj ntsuab ntawm no, pov ntsej muag tas li, nkawd tias tsis tas tag qhov peb los yeej tau li na. Kuv tias yog yog. Los thaij koj txiv wb qhov no na. Thaij koj txiv wb daim duab no mus cia lwm xyoo wb lub plab yam sai tshaj no na. Kuv niam laus kuv tias niam ntxawm, cas kuv pom txiv laus nej rau tau npaum li lawm, ua cas rau nej lawm? Kuv tias, niam laus, twb wb pw xwb, wb nyob tas wb sib nyob xwb, wb noj tas wb tsis muaj tsis ua wb khoom na. Nws tias es pom koj am twv thiab pom txiv laus pham pham lawm. Kuv tias yog mas. Nws tias pom koj muaj mav xaus los. Nkawd qhia wb tias nkawd los am twv thiab no. Qhov no koj txhais tau li cas? Ua yog. Kuv tus me Maiv los tom no kuv mam thaij koj. Ua thaij qhov tom no zoo nkauj ho. Tus no nws coj tus no tuaj nws tus no thaij duab. Qhov tom no kuj yog daim duab cov niag no lawv noj noj. Suav lawv dab caum 1949. Daim duab no thaij ntev tiag tiag lawm. Ho daim no 1955. Ua koj tuaj saib tej no mas kho siab tiag tiag. Txawv tas xyoo no yog tau kuv tias cas txawv txawv. Cov tib neeg nyob hauv daim duab no ces kuv xav tias tuag tas lauj. Ntshe tshuav ces tshuav cov me nyuam yaus ntshe ob peb tug xwb. Rau qhov tias tau ntev heev lawm. 1940, tus me Maiv tom no los mus Suav teb thiab lauj. Mas los tu siab yom koj txiv yom. Xom xem peb neeg nyob ib vuag rau lub ntiaj teb no peb tsis nyob mus ib txhis. Ob, muab hais los kuj tu siab na. Teb chaws no los peb tuaj tsuj tag tsis ntev tom ntej no ces yuav muaj phaum tshiab tuaj tsuj na. Ces peb ces yuav mus ev ntses tag, ob, tu siab heev. Zoo nkauj kawg nkaus cov phooj ywg na, xiam yog ib qho tsis muaj neeg xwb na. Tsis cas zaum no kuv tuaj thaij zaum tias tsis muaj neeg yom. Lwm xyoo, ib ob peb xyoos tom ntej no na, muaj tib neeg na kuv mam li tuaj thaij thaum muaj neeg coob coob na. Yog mas, lawv tej thawv npias na, thawv ub thawv no no, ces qhov ntawm no nws ib qho lawv muag zaub muag mov noj muag npias haus yom, tab sis mas kuv hais nej cov phooj ywg lawv neeg ntshai dhau ces tsis muaj leej twg tuaj noj mov lawm. Ces tej zaum ntshe lawv twb tsis qhib hauv no thiab poj los saum qhib tsis paub. Ne tsis muaj neeg li. Ob tug Maiv, neb ces tsis tau noj li lauj. Kav liam mas. Ho ne, lawv tej chaw no lawv yeej ua tau zoo nkauj kawg nkaus. Tsis tias neeg ntshai lawv tsis kam tuaj xwb. Very beautiful. Yeah, zoo nkauj heev os. Haib os. Koj lawv ua no ces kom nyias zaum nyias. Koj coj koj tsev neeg tuaj ces koj zaum ib lub tshooj no, ces lwm tus neeg ces lawv tuaj ces lawv mam ho zaum lwm lub thiab. Haib tshaj koj txiv, xiam yog tsis muaj neeg xwb. Pom ib niag ntawd zoj xyov nws mus yuav nws lub twg los. Lawv mus hauv mas nce los na. Cas muaj siab luaj li muaj kam mus nqhis hauv nce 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 los los. Ab, koj puas nyiam me ntxhais? Tau peb lub corona tuag kuv mam coj koj wb tuaj noj qheb. No ces siab qhov muag dhau, siab dhau thiab. Lam nyob no xwb, yog tias koj tshem kiag daim koj, koj puas kam nyob a? Tshiab tshiab os. Yog tuaj no ces kuj pom lawv, thawj zaug pom lawv cov tshuab no mas ntau tshaj plaws lawm, cov tshuab 75 no. Ho nws cov no muaj zog koj xaws cas los tau tas li os. Xuas tes koj paub, tso qab sab tes koj paub. Coj kuv niag me nyuam no tuaj no lawv cov neeg ntses no los yuav neeg ntses no lawv noj. Tsis noj, tsis muaj leej twg xav noj los pog. Koj kuv twb noj tas dhau dhau los. Los tsis noj. Qab yam li Kaus Lim ua los qab txawv zog. Ncuav mas. Qab cas xwb koj txiv? Koj xav tias qab zog cov lav xav koj yuav kuv noj los lub yam xwb. Haus dej, nqhis dej. Ab, mas qab. Ob tug yog, ob tug xwb twb 375 ces tsib tug ces ho yog 779 thiab. Tau koj niam koj noj ncuav xwb no saub xab na. Ub, ho nim koj noj tus Oreo los. Ab, nim koj ib noj koj tus os. Es nws twb noj tus dub dub ne. Noj Nutella. Tsis xav noj. Kuv tsis xav noj, nej noj ne. Kuv tsis dab, kuv li kuv laj xiv tej khoom no. Qab kawg los mas. Yog na. Tsis nej nyiam ces zoo kawg li os. Ces peb mus taj laj dua cov phooj ywg na. Pog no yuav los leej peb haus Starbucks na, nws txiv tias nws txiv them ntau dhau lawm ces pog tau them. Pog tseem muaj lub ntawd thiab yog. Pog luag kawg yog. Leej twg xav noj ces leej twg them no, nws txiv hais na. Noj qab no, noj tsis tau no tej no na. Yog, yus tsis them tiam sis mas lawv them yus haus yog. Txawv kawg na. Yog txawv tag tag nej na. Tus maiv no mas nws txawj qhov nws tej no. Qhov ntawm koj puas tsawg dollar? Tab tom tawm los. Hais tias nws haus yog, ces nws txiv tias, o, kuv tsis haus, tab sis mas koj them ces kuv haus thiab. Ces yus tseem mus ruam poom kim tshaj lawv poom thiab. Lawv tus them tiam sis lawv poom pheej tshaj yus tus poom yog. Ces ab dim wb tias wb tsis haus, tab sis mas nws them no ces wb tias haus thiab. Ces kom dim them ne wb tias wb tsis haus. Yog xyoo tiag tiag. Dim cas tsis txawj tau lwj li yom. Koj cov ntses koj noj puas tas? Qab dhau yog. Ne kuv twb hais noj tsis tau, noj tsis tau. Dim, leej twg poom qab tshaj dim? Ho koj poom ho. Tsis kuv poom los. Nws iab, kuv tus txiv no mas tas laus tiag, nws sij tias haus coffee iab iab, nws tsis nyiam haus coffee os. He's so funny. Koj haus ab dim poom mas tseem iab.